ceinture de sécurité attachée jusqu'à ce que la consigne des ceintures soit éteinte. Nous vous recommandons de la garder visiblement bouclée lorsque vous êtes assis. Fumer et vapoter sont interdits à bord. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign is turned off. We recommend keeping it visibly fastened whenever you're seated. Smoking and vaping are prohibited on board. À bord de notre vol, ce soir, nous vous proposerons un repas gratuit suivi de notre service hors taxe. Avant notre atterrissage à Bruxelles, une légère collation sera servie. Vous pourrez également acheter une variété de boissons et de collations, ainsi que des écouteurs et des trousses confort. Veuillez consulter le menu bistrot qui se trouve dans la pochette de votre siège. Nous espérons rendre votre voyage agréable. Si vous avez besoin de quoi que ce soit, n'hésitez pas à nous le demander. On our flight tonight, we'll be offering you a complimentary meal service followed by our duty-free service. Just before landing in Brussels, a light snack will be served. A selection of drinks and snacks, as well as headsets and comfort kits, are also available for purchase. For more information, please consult the bistro menu in your seat pocket. We're here to make sure you have an enjoyable flight, so if you need anything, don't hesitate to ask. Aussi, afin de permettre